Дукха нах зув аз, шоаш тӀадилла парз Ӏибадат кхоачашдар сов, нафил дола, мустахьаб дола Ӏибадаташ леладеш, суннат леладеш. Масала, азкараш ешар ламаз даь ваьлча: тасбихь — СубхьаналлахӀ, тахьмид — АлхьамдулиллахӀ, такбир — АллахӀу акбар, иштта дӀахо. ТӀаккха зийнад аз цхьаболча наха хьадисо яхар кхоачашде гӀертача хана, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьнна дола: ламаза тӀехьа 33-за СубхьаналлахӀ аьнна, АллахӀ хоаставаьр. ТӀаккха 33-за АлхьамдулиллахӀ аьнна. ТӀаккха 33-за АллахӀу акбар аьнна, 100-гӀа цо оале. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Къинош гешт дергда цунна, кхыметтел уж форда чоп миссел дале а. Сахьихь долаш хьадис да из, имам Муслимо, рахьимахӀуллахӀ, ший китаб чу хьадоаладаь. ХӀаьта цу хьадисо яхар де уж гӀертача хана, гургда-кх шоана цар совсеха мотт лебеш. يكاد يبين بلسانه عن تسبيح الله وتحميده وتكبيره. فماذا تسمع؟ Хьона хьахозар хул: СубхьаналлахӀ, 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 СубхьаналлахӀ. Зийндий оаш из? Тамаш я-кх со цаӀ вале зийнар. Дера зийна, дера зийна, дера хезад. Цу хӀамах сапсабис оал. ХьамдулиллахӀ, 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 хьамдулиллахӀ. ТӀаккха оал цу саго: АллахӀу акбар, АллахӀу акбар, АллахӀу акбар, АллахӀу акбар. Ах минот даьлча 100 тасбихь яьккха воал из. А мел маьл язбергба аьннад из 100-за яьккхача сага? АллахӀа къинош гешт дергда аьннад цунна, уж форда чоп миссел дале а. А нагахьа санна саг сихвенна бар-бар яхаш хуле, АллахӀа ше лорадолдий, шортига яккха еза цо Даьла цӀи, сиха ца луш. СубхьаналлахӀ, СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, АлхьамдулиллахӀ, иштта йисте валац.